Dzień dobry. Dzisiaj moim państwa gościem jest pan Dariusz Zalewski, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 w Kartuzach. Dzień dobry. Pomorski Konwent Dyrektorów Innowatorów. Co to takiego? Jakiś czas temu, już w sierpniu ubiegłego roku, na początku tego roku szkolnego, pani kurator Monika Kończyk zapowiedziała, że będzie chciała stworzyć taką grupę dyrektorów, praktyków, którzy mają doradzać, mają opiniować niektóre rzeczy i mają przedyskutowywać niektóre rzeczy, które w oświacie miałyby się dokonywać. Na przełomie grudnia i stycznia to się skonkretyzowało i dostałem zaproszenie do takiego konwentu, gdzie jest 8 dyrektorów z województwa pomorskiego i pierwsze spotkanie, które się odbyło z panią kurator, pokazuje, że można mieć nadzieję, że ta grupa osób będzie słyszalna i pani kurator przynajmniej chce słuchać nas. Rozmawialiśmy o wielu rzeczach dotyczących bieżących spraw. Pierwsze spotkanie było też takie, żeby zapoznać się, ale też my chcieliśmy wiedzieć, jaka będzie też nasza rola. Nie będzie to żadne ciało, które będzie decyzyjne, tylko bardziej opiniotwórcze i bardziej doradcze. No i właśnie chciałem zapytać, bo to nie każdy dyrektor w tej grupie jest, więc to chyba spore wyróżnienie. No, tak to też odbieram. Bo rzeczywiście 8 dyrektorów tutaj z powiatu kartuskiego, kościerskiego, z tego terenu to zostałem ja. Jest większość dyrektorów z Trójmiasta, różnych szkół podstawowych, ponadpodstawowych. Także chyba tak. To znaczy z panią kurator też współpracowaliśmy od ponad 2 lat, kiedy organizowaliśmy konferencję oświatowo-samorządową. Tutaj w Kartuzach to była konferencja, na której pani kurator była po raz pierwszy, kiedy została wybrana. No i od tego czasu jakoś kontakty i ze szkołą, i z panią kurator pokazały, że to, co robię też w środowisku, bo też obserwuję to, co robię w Kartuzach i w swojej szkole, ale też w organizacjach pozarządowych. Chyba to sprawiło, że dostałem to zaproszenie. Mówimy o pozytywnej stronie szkolnictwa i tego, co się dzieje. Też chciałbym zapytać o tych kontrowersjach, które się teraz ostatnio dzieją i o tych burzliwych tematach strajków nauczycieli i podwyżkach. To też rozmawialiśmy na tym pierwszym konwencie, w jakim punkcie jesteśmy w tej chwili w reformy. A jesteśmy w bardzo trudnym momencie, kiedy kończy się ten pierwszy etap, czyli klasy gimnazjalne będą zdawały egzaminy za miesiąc, ale również w tym samym czasie będą zdawać egzaminy ósmoklasiści, czyli podwójny rocznik uczniów opuszcza szkoły podstawowe lub szkoły podstawowe z oddziałami gimnazjalnymi. Problem na pewno duży, ponieważ za chwilę nabór do szkół ponadpodstawowych, podwójny nabór. Mówi się, że miejsc wystarczy, natomiast już wiemy, że wiele szkół będzie zmagało się z dwuzmianowością. Mówi się też o tym przepisie, który dopuszcza też naukę w soboty, kiedy będzie taka konieczność. Oczywiście to jest taki wentyl bezpieczeństwa i wszyscy zapewniają, zaklinają, że tej nauki w soboty nie będzie. Mam też taką nadzieję, ale pewnie patrząc na to, jakie możliwości mają szkoły ponadpodstawowe, lokalowe i teraz zmieścić podwójne roczniki, to jest na pewno trudne. O tym też rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy też o egzaminach, które już za chwilę, a też w kontekście tego, co w tej chwili zapowiadają związki zawodowe. I Związek Nauczycielstwa Polskiego, który wszedł w spór zbiorowy, Związek Solidarność również wszedł w spór zbiorowy, bo sytuacja wygląda w ten sposób, że to, co słyszymy w mediach, czyli zapowiedź w tej chwili już konkretnego terminu strajku 8 kwietnia, powiem na przykładzie własnej szkoły, to związki zawodowe kierują żądania do dyrektora szkoły i to w grudniu skierowały takie żądania, potem w styczniu cała procedura, oczywiście z żądaniem m.in. podwyżek 1000 zł. My jako dyrektorzy jesteśmy stroną dla związków, ale nie mamy możliwości w ogóle nawet zastanawiać się nad spełnieniem tych żądań, bo określa stawki ministerstwo i samorząd. Dlatego musiałem odmówić i w tej chwili już jesteśmy po ostatnim etapie, czyli po mediacjach, które też nic nie przyniosły rozwiązania i teraz czeka referendum strajkowe we wszystkich szkołach tak naprawdę wczoraj już będą pewnie zbierane podpisy pod tym, która szkoła przystąpi do strajku. To jest na pewno wielkie zagrożenie, które może spotkać wszystkie szkoły.
Jaka będzie skala, to trudno powiedzieć, to bardziej kompetentni pewnie byliby związkowcy. Klimat, atmosfera w szkole na pewno wśród nauczycieli nie jest dobra. Różne są tego powody, również publiczne wypowiedzi osób, które zajmują się i oświatą, ale też, czy to ostatnia wypowiedź z Kancelarii Prezydenta, czy innych ministrów, którzy tak naprawdę zaklinają rzeczywistość, ale w rzeczywistości nie zrobili zbyt wiele, żeby poprawić sytuację nauczycieli. Ale w Pana opinii, jako wieloletniego nauczyciela, należy się ta poprawa warunków nauczycieli tak dzisiaj i w takim stopniu, jaki nauczyciele tego żądają? Ja powiem na konkrecie, bo to będzie bardziej chyba przemawiało do wszystkich, którzy tego słuchają, czy czytają różne opinie w prasie. W tej chwili jest tak, że już przynajmniej od roku na wiele stanowisk nauczycielskich, takich jak germaniści, jak biolodzy, jak chemicy, fizycy, nie ma nauczycieli. Ja w tej chwili muszę szukać nauczyciela, żeby przyszedł do naszej szkoły. Praktycznie od ponad roku, po zmianie przepisów o wydłużeniu awansu zawodowego, bo teraz nauczyciel, który rozpoczyna pracę w szkole, po studiach wyższych, magister, to po 15 latach może dopiero zostać nauczycielem dyplomowanym. Tam są takie drogi, które pozwalają na skrócenie. Czyli po 15 latach może mieć w tej chwili zasadniczą pensję brutto w 3300, 3400. Na początku, i teraz jest tak, że i to chyba jest najtrudniejsze, nauczyciel, który przychodzi po studiach, dostaje 1700 zł na rękę. I to nie są mity. Takie pieniądze dostają. Czy to jest pensja, na którą zasługują nauczyciele, czy osoby, które skończyły 5-letnie studia, przygotowały się do zawodu, czy żądania są słuszne, no to wydaje się to pytanie retoryczne. Podobnie nauczyciele, którzy z większym stażem, również ich płace, ich wynagrodzenie w stosunku do innych zawodów tak naprawdę zostało na tym samym poziomie. Oczywiście w tym roku zapowiadane są podwyżki, jedna 5%. No to tak naprawdę to są kwoty od 100 do 160 zł na etat. Wydaje się, że w tej chwili jest uzasadnione żądanie przynajmniej poprawienia warunków dla nauczycieli również. Czyli rozumiem, oficjalnie jako dyrektor Pan nie może strajkować, ale popiera Pan to, co dzisiaj nauczyciele mówią i czego żądają. Znaczy ja uważam, że czym prędzej osoby odpowiedzialne za oświatę poważnie zaczną traktować, też jeszcze poważniej traktować nauczycieli, traktować to, co oni wykonują, tym lepiej, bo płacowe żądania to jest jedno, ale też przywrócenie godności nauczyciela, która w tej chwili z każdej strony nauczyciel jest atakowany. Z jednej strony przez rodziców, z drugiej strony to, co teraz się dzieje, taka kampania z różnych stron obniżająca prestiż nauczyciela nie powoduje tego, że będą chętni do pracy w zawodzie. A przecież uważam, że to jest jeden z najważniejszych zawodów, który ma wpływ na nasze dzieci, na młodzież. To uważam, że jeśli teraz to przegapimy i rzeczywiście będzie tak, że będziemy mieli negatywny nabór, bo tak to można nazwać, że pójdą do szkoły ci, którzy się nie dostaną gdzie indziej albo już nie będą mogli pracować, czy będzie im wszystko obojętne, no to nie stworzymy dobrego poziomu oświaty. A dla mnie to jest najważniejsze i to staram się od ponad 10 lat budować w szkole numer 1 i wiem, o czym mówię, ponieważ nabór osób jest bardzo ważny i osoby, które z pasją, z takim zacięciem i edukacyjnym, i wychowawczym powodują, że ze szkoły można zrobić wspaniałe miejsce do tego, w którym chcą przebywać uczniowie i gdzie osiągają sukcesy. To jest mój cel, ale za tym też musi przede wszystkim pójść większy prestiż też nauczyciela w środowisku. Zbliżający się strajk może przynieść realny efekt? Trudno mi to powiedzieć. Termin strajku przewidziany jest na 8 kwietnia. 10 kwietnia rozpoczyna się najważniejszy tak naprawdę moment w życiu gimnazjalistów. 3 dni egzaminów gimnazjalnych, które mają wpływ na to, gdzie dostaną się do szkół ponadpodstawowych. W kolejnym tygodniu egzaminy 8-klasistów. Związki zapewne nieprzypadkowo wybrały ten termin, dając tak naprawdę 2 dni
na rozwiązanie problemu. Trudno mi sobie wyobrazić, co by było, gdyby ten strajk doszedł do skutku tak naprawdę, bo my w tej chwili rozmawiamy w sferze takiej, że być może jest 40 dni jeszcze, że się to rozwiąże. Trudno mi wyobrazić sobie, żeby po prostu wszystkie szkoły stanęły, bo nie ma możliwości innego terminu powtórzenia tych egzaminów. A była już taka sytuacja kilkanaście lat temu, kiedy matury się nie odbyły, to można było przełożyć i to była jakby troszeczkę inna sytuacja. Tutaj ten terminarz jest tak napięty, że ani gimnazjalnych, ani ósmoklasistów nie powtórzy się tych egzaminów, żeby zdążyli z naborem. Nie wiem, sytuacja wydaje mi się, że jest bardzo poważna i powinno się jak najszybciej przystąpić do rozminowania tego. Nie wyobrażam sobie, żeby sprawić młodym ludziom ten stres, a z drugiej strony rozumiem też determinację nauczycieli, że to jest chyba jedyny czas, kiedy przy takich obietnicach, które dookoła są składane różnym grupom społecznym, a tutaj mówi się, że brakuje pieniędzy, że nie dostaniecie tych pieniędzy, bo ich nie ma, a za 2 dni jest komunikat, że znajduje się kilkadziesiąt miliardów. No właśnie, i ostatnie pytanie w tym kontekście. Egzamin ósmoklasistów i gimnazjalistów zbliża się i to dużymi krokami. W szkole pewnie już trwają przygotowania i pewnie bardzo stresujący czas dla najstarszych uczniów. Tak, już jak została wprowadzona reforma, czyli uczniowie obecnych poprzednich szóstoklasistów poszli do klasy 7, to wiedzieliśmy, że za 2 lata będzie egzamin. Wiedzieliśmy też, że podstawa programowa, która jest przygotowana na 7. i 8 klasy, jest bardzo trudna. Wiemy też, że uczniowie mają bardzo dużo godzin w ciągu tygodnia. No i z doświadczenia poprzedniego, bo szkoła numer 1 pokazała przez 10 lat poprzednich, teraz jest to już 12 lat, kiedy jestem dyrektorem, wychodziliśmy, jak przyszedłem do szkoły numer 1, z bardzo niskiego poziomu sprawdzianu klas 6. Zmieniliśmy bardzo wiele, staraliśmy się tak zrobić, żeby przygotować ich do egzaminu jak najlepiej. Ostatni sprawdzian szóstoklasisty, który się odbył 2 lata temu, uzyskaliśmy najwyższy wynik, który w historii, jeden z najlepszych w powiecie i jeden z najlepszych w województwie. To pokazało, że ta droga, którą jako jedynka szliśmy, należy przełożyć na egzamin ósmoklasisty. I wprowadziliśmy przez 2 lata, oprócz tych zajęć obowiązkowych, kilka takich projektów, które pozwalają przygotować. To są fakultety humanistyczne, matematyczno-fizyczne, informatyczne, dodatkowy język, dodatkowe zajęcia z języka angielskiego. Utworzyliśmy klasę dwujęzyczną, już 2. rok to funkcjonuje. Specjalne spotkania nauczycieli z uczniami przygotowujące do olimpiad, do konkursów. No i ostatni etap to tak naprawdę trwający od bodajże grudnia. To jest seria 3 próbnych egzaminów ósmoklasisty. Nie trzeba było tego robić, natomiast stwierdziliśmy, że to się sprawdziło wcześniej. Nie jest to na zasadzie oceny ucznia, że napisze źle lub dobrze, tylko ma się sprawdzić i ma się oswoić się ze stresem. Nie uczymy pod egzaminy, ale wiemy, że egzaminy też są ważne, bo one mają wpływ na to, gdzie uczeń potem dostanie się do szkoły ponadpodstawowej. I te egzaminy próbne, które były, już teraz ostatni odbył się kilka tygodni temu, pokazały, że jest coraz lepiej, tak? Jest coraz lepiej, natomiast wymagania, które są postawione przed ósmoklasistami, są ogromne. Wszyscy czekamy na to, jaki będzie ten pierwszy egzamin. Chociażby w kontekście ostatniego raportu NIK-u dotyczącym matematyki, bo matematyka na egzaminach próbnych wypadła również najsłabiej. Wymagania, które są w tej chwili dla ósmoklasistów, są często podobne do gimnazjalistów. Należy jednak pamiętać, że te osoby rok krócej są w szkole podstawowej niż gimnazjaliści, którzy stają do egzaminu po 3 latach uczęszczania do gimnazjum. Mam nadzieję, wiemy, że jako nauczyciele, jako szkoła zrobiliśmy wszystko, żeby dobrze przygotować uczniów. Pokazują to też te wyniki próbne. Jak będzie, będziemy czekać wszyscy na wyniki tych egzaminów, natomiast śmiem twierdzić, że
Nie ma chyba szkoły w okolicach, która by zrobiła tyle dla uczniów, żeby ich przygotować. Może to wynika też z doświadczenia tego, że działo się to przy sprawdzianie szóstoklasistów. No i też plusem jest to, że w naszej szkole mamy wielu egzaminatorów tego egzaminu, którzy będą sprawdzać te egzaminy, oczywiście w innych powiatach, w innych gminach, ale przeszli szkolenia i wiedzą, jakie wymagania są przed uczniami stawiane na tym egzaminie. Zatem trzymamy kciuki za ósmoklasistów i ostatnich roczników szkół podstawowych. Moim Państwa gościem był pan Dariusz Zalewski, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 w Kartuzach. Dziękuję bardzo. Dziękuję za rozmowę.